sko, hérna, við ætlum að það er barnamenningahátíð á mánudaginn og við skulum bara kýla þriðjudaginn, hérna 29. hérna apríl, hérna klukkan 11:30 11:30 til 12:30 í sem sagt klukkutíma í tilefni barnamenningahátíð í Reykjavík er að öllum fjórðu bekkingum borgaranna á 14.2 talsins bóði að taka þátt í opinarhátt sem sagt að á öllum hálfinni er bara fjórðu bekkingar með að hafa aðeig í hörpunni. Ég veit ekki alveg í hvaða, en líka á þessu er þjónvinningasafn 29. apríl, 14. til 12 til klukkan til klukkan 5 til klukkan 5 og dans og 29.4. líka klukkan 12 til 17 við þjónum að sæt já nei, ég vona því börnum að öllu aldri nefndur til þriðja dag yngurnaskóla sín og listafólk sín í andri þjónunarsátt sinns á barnamenningahátíð og átti þjónminjasafn Íslands og sama dag klukkan á sama tíma 5 börnum á öllum aldri verður boðið að hlusta á álfasögur í Seyðfjalli sýningar á silfur Íslands 29.4. á sama tíma klukkan 12 til klukkan 11 nótt. Vá, það er mjög skrítið og það heitir Wine, örmynda samkeppni á Wine fyrir skapandi unglinga. Já, og verður ekki meira en verður endilega barnamennilega hátíð.is og skástrík dagskrá. Já, og ég er byrðið alla velkomnaðina alla borgina. Já, takk að eitthvað fyrir og kíkja endilega um MBL á þriðjudaginn og verði ykkar góðu þessum við það fara að borða. Takk fyrir.